Rigereria ebirengererio buna ebio nigo bianyare koba bigosangererigwa chinsemo ao ao na korwa ase ebunge ya North Mugirango ime y'ekaunti ya Nyamira. Nigo omoriki oito Paul Kabokara aikerana naro na gosangereria ebirengererio korwa chinsemo echio ase atoreganeria oroboti rokobwatia. Nerituko ria kabere rero ri'ogosangereria ebirengererio igoro y'okogania gw'ogokorera egatiba amaonchorerio. Oboyio iga nigo okorekana ime y'ebunge ya igaa ya North Mugirango ase chinsemo chiga chi'ekerenyo. Oroberio onyare koba gokoragwa amo nomojumbe bw'erogongo ore iga omosike Joash Nyamoko. Ase eng'encho it's being governed by an act of parliament, the intention is to make sure buna ogochika okwo as per the proposal ya Jailan, ogochika okwo nabo kobekwa ase econstitution so that those three funds chibe governed properly. Gokwana ekero ekio, abananchi nigo bagenderere koba Baka okoboko okoroisigwa kwe egatiba ase baganirie ekegancha ekiya gia CDF kobekwa koba richiko, naboigo ekegancha keria gia Gaf na ekegiga kia abaseneta konyara koba gekoroisigwa boigo buna enchera eyemo yokobaa ribaga ria bene gokorera abananchi amagenderero. CDF imesaidia sana tangia ilipoingia wakati wa Kibaki, mkikumbuka ya kwamba wanafunzi ambao hawakukuwa wanajiweza wamesaidiwa na CDF. Alafu moise gokana buna saisi inde esukuru buna inche mokonyara gosomi bana kiagera bono onye tayebesa eyio ntokonyara gosoma ntogosuka ense yaito tekonyara gotwara oborabu. Egetambo keria koreng'ana amo nabarabwo batebire kiagenderere koba gekobakonya abananchi ase boigo baganirie komentwa enengo. Juu ya CDF hatuwezi pinga, hii ni kitu automatic na kinaangaliwa. Sasa hizi mnatuambia za county, hatusioni, hatuyaiona tumefanya nini. Omonto ogokana amang'ana aya CDF gaki mokani, ekiagera abataka mbaro batare kwenyara pi, lakini benyarire ase eng'encho y'ogosoma kwa abana bako chibe chikorugwa chiagenda esukuru rioka. I'm a product of CDF. Yarenge gocha gotoka na CDF eti yarenge oro buna ntabwate omoibori singesoma. So, go support CDF 1000 plus 1. Ule mwenye alikuwa ameandika ati hiyo CDF itoke, aangaliwe mara moja na kutolewa, kwa sababu hiyo inasaidia watu wasiojiweza. Presentation number 2, registration number 4, number 3, oversight. Hapo kwa registration, unda hizo katiba, unda hiyo sheria, hiyo fund ibaki hapo. Ning'ana omojumbe bw'orogongo oro iga nere oyio onyare koba gagoikerana ase aye iga. Aire okoboko na goteba chibesa echi nigo chiakonyire abange, na koriira ng'a chingaki ebirengererio birasangererigwe korwa ase chinsemo ao ime y'ense ya Kenya, bachikonyara koba bakoyekwanera ase ebunge na koyeitia koba richiko eri gokonya amagenderero. Will as many as of that opinion say aye? The ayes have it. Ginko ripoti rigetasini kia obwanchete kia Getembe korwa ase ensemo echiga chi'ekerenyo echio chigotoka ime ya North Mugirango ime ye county ya Nyamira inche gonkoro kwa Polycarp Okara.